tongnai khajani joto swrwngnai chalai rokno phaide haike tini haina hai ang norokni bagui topic twwi phaipika abo wngkha thangnai salobo ang norokni bagui abono twi khorang rwkha kha khwlaio norok abono buchiwi naikhe hinui abo puilani je Langmani Rukungo kothomayungo swinai Sunil D sinimung tei bini omthai thwi khlaima thai abo rokno karwi bo haike kothomayungo rok swijaka tei bini swimung rokno juda juda khai a jagao sawi khwnarwkha phaide haike ta kothoma bisingo habwinai a jagao je tongwrwng a jagani bukhuk Sumatini tomung chamung tei kothomao tamo wngkha abo rokno chwng tini khe khwnalayano puilani simi paithak jora norok abono twi khwnawi tongdi hinkhe norok bujiwi mannai aboni bagui ang norokno koinai norok khwnawi tongdi taya kardi haike chwng tabuk khwnalainai o jagao Sumati hinui khoroksa bwrwi tongo bini bisingtwi no bebak oro kothoma chengjago Sumati ni tongwrwngni bisingtwi chwng o kothomayungo swinai tamo sana naikhe abono chwng srai khe sawi manlayano Sumatini tongwrwng no rwgui naikhe bini belai khe kha kolok tei kosom uanchuk mungni mangphili rok oro nukjago buphayung tei hanoksong jora rwgui bibi Sumati no twiwi uanchukya phano Sumati abono twiwi belai kheno uanchugo bini uanchukmung tongmung bo kaijagui thangkhe buma tei hanoksong sak saichung bwchathanio lama koronai tei tong kesep wngwi phaiyano hinui bini uanchukmung aboni bagui no bo sakni hamjakmungno kotorno toniwi jorani dwkhwio sotonwi omo haikhe kha bisingo bo kokno huiwi kha kolok tei nukhung hamkwrai ni phasing uanchugui khwnai phurwi tongnani abo Sumatini samung tei bini gwrwng rokni bisingtwi belai uanama singsa khe oro swinai swi phunukha Sumatini bwskango samung kwbangma tongo buphayung chong bahanoksongno porirwui kolok kotor khe tisanani nangano abono bini kaisa imang haikhe bini uanchukmung tongmani bo tongmungno kaijagui thangka hinkhe bini je nok nukhungni bini buphayung tei bahanoksong no naikolnani bagui kebo tongla khwnui bini kaisa uanchukmung tangoi hinkhe bo wngkha nukhungni okra nukhungni joto barja bini yaktwi no wngwi tongmani abo chwng kothomani bisingo habwi eba poriwi naikha hinkhe chwng sawi mano phaide haikhe tei kaisa Sumatini nukhungo je bahaikhe swlaijak dwrwk bomtwi khe swlaijak abono twiwi ang norokni bagui kaisa point haikhe swnamkha abono norok khwnawi naidi Sumatini bo nukhung khawui bwsambwtwi wngwi tongnani imang tongo haifano bahanoksong khasiya jora rwgui bibi no twiwi uanchukya bai Sumati hai khoroksa kha kosom kubui bai tongnai bwrwi kha loksogwi hamkwrai ni bagui samung tangwi tongmani mangphili rokno oro srai khe nukjakha o kothomayungo khoroksa bwrwi wngwi tei kha tongma bai bini bo hamjakma tongo je badrai mungwi khoroksa chwlano tamoni hinba bini langmano songchawi chwnairwi naithotok khlai rwnai wngkha badrai bini ukulogo yak tongo je Sumatini nukhungo chubanai chwla khoroksa wngkha badrai mungwi aboni bagui no bini kok bini hamjakma bini je khao kha chapma rok bini emang rok bebak no Sumatini bisingo khao chujak tongo abono sirina riliya Sumati kha kolok tei kubui tongma bai Sumati tei badrai khoroknwui no khwnai phurma jora laiwi eba Langmani Rukungo sogwui nanglaikha sana thangkhe Sumati khoroksa bwrwi phano kubuni slai kisa juda khe oro swinai nukphuru.
phunugui rwkha tamni hinkhe bo khoroksa sikla wngwinai nok nukhungni barjarokno nakha tei nok nukhungni kaham hamya no bo kha kolok ni bisingtwi uansukmung kuthuk khe uansukna nangkha aboni bagui no bini je chasmai ni kok rok no twiwi bo aswk kwbang borok no eba nok nukhungni borok rok no sanani nailiya khwnarwno nailiya khogui huui phobui tongnani nangkha. Bo nukhungni bagui uansugo hodani bagui bo uansugo tei sak sakni bagui bo kaham kuthuk no oro uansukmani nukha. Hinkhe naidi Sumati o jagao sak sakni bagui simi bo uansukliya nok nukhungni bagui hodani bagui tei joto no khobui bo o jaga uansukmani kok rok bo chwng nukha. Trwk trwk ayang poriwi naikhe chwng saimanai bini samung rok bahai khe bo kuthuk uansukmung wngkha. Khoroksa bwrwi sikla wngwi bini kaijaknani nukhung khainani jora rok bebak lai thangma rok abo tamni bagui wngkha. Aborok bebak bini samungni chaitokmungni bisingtwi oro chwng swrai swrai khe nukha. Tei oro tei kaisa kothomayung swijak thanio bahai khe kothomayung ni je mung na rwkjakmani abo goda gothok gothokya phadi chwng abono kaisa point ni bisingtwi cherwi nailaiyano. Kothomayung ni mung na rwkjakmani no twiwi rwgui naikhe chwng oro nugo Langmani Rukungo Langmani Rukungo kothomayung no surchawi naimani bisingtwi aro o je bwrwi siklani je gwrwng rok phunuk thani swinai belai kheno yakumuni bisingtwi bo swi phunukjagkha. Bahai khe hinba Sumati mungwi khoroksa bwrwi ni kothoma no twiwi no bebak uansukmungni phan tei kothomayungo juda juda amo haikhe phunukmani rok phunugui bo swi phunukha. Hodao tong kesep jwngjal manjagui chana nungna kwrwi tong kesep bai choba rilainani thangthanio Sumati mungwi khoroksa bwrwi ni yakungbai bachaoui hodao kuchuk beramo sinijagui mankha khe bwswkse o jagao bolai thotok belai kheno amo hai kok rok no bo o jagao nangmani kok rok no swi phunukha. Tei sana thaka khe bini langmani gwrwng bai kothoma bwsani mung na rwkjakmani belai khe gothokjak. Oborok chwng je bini samung rok ni bisingtwi no goda gothok gothokya cherwi naikhe chwng sawi mano. Langmao borok rok dal bidal jwngjal o manjagui choba rilaima bisingtwi salsa kaham bwthai manmani rok o jagao chwng nukha. Aboni bagui no o kothomayungo Sumati nukhungo phaisa chao phaisa machaya langma bai choba rilaiwi salsa langmani paithago eba langmani paithak rukungo thangwi sogui mani rok oro mangphili ni bisingtwi o kothomayungo kaham khe swrai swrai khe swi phunukha swinaisa. Kothomayung mung na rwkjakmani bisingtwi kha khlai mano je chwng oro swinai hoda dophani bwrwi rokni je gwrwng no tisaui phunukna thangthanio tei bwrwi ni yakung bai bachana thangthanio lama phunukhthanio tei Sumati ni chasmai ni dwkhwi je jora kolok romwi chorwi tongmani amo hai jorao paithago dal bidal tong kesep jwngjal bai choba rilaiwi khano je amo hai juda juda ni tongmungni bisingtwi bo oro gothok rwwi swithanio kothomayungni mung bai belai kheno khapijak hinui chwng sawi mano. Phaido haikhe chwng tei kaisa point ang norog ni bagui swnambani abono chwng khwnalaiyano. Obo wngkhe Sumati ni je oro kothomayungo Sumati ni bwswk kha warmung tei bini kha bwswk kwrak abono twiwi chwng cherwi nailaiyano.
Sumotini je khawar mung. Sumati engkha khoroksa bwrwi khoroksa maphani sajak wngwi bini khlaithani tongmano jora rwgwi khwlai phunukjakha. Sumati belai kha kolok sak swinai aboni logi logi kha kwrak sana thangkhe khoroksa bwrwi wngwi bini samungrokno surchawi naikhe belai khe uanamasingcha hwnwi mano. Khoroksa bwrwi wngwi tei bini sak tharmung tongmani bagwino bwrwirokni swrwngnai tei hamkwrai ni motha mungwi kaisa hai swrwngmung motha swrwngjaknai motha eba nokraok bo swnam rwkha. Haikhe achuk rwwi mankha tei aro buma bufa kwrwi bigra khangra nukhungni bwrwi bwsarokno twi phwrwngjago. Sumati bai naikoljak aa mothao je rangthongo baithang yakung bai bachawi mannani tei ree subnani abo twirok phwrwngjago. Bono kwrwi bo madhyamik drop out wngjak tei kwrwi nukhungni bwrwirokno toniwi bo aro phwrwngjago. Aboni bagwino Sumatini tongwrwng tei uansukmung wngkha kaisa belai khe kuthuk haikhe chwng juda khe sawi mano. Oro chwng sawi mankha Sumati bo khoroksa kwrwi nukhungni borok sikla wngjak haitwtwi phano bo hoda dophani samung kahamni bagwi oro bo kuthuk uansukmungrok khlai phunukha. Tamoni hinkhe bo o jagao sikla rokni bagwi eba kwrwi bigra khangra rokni bagwi eba amtwi madhyamik drop out coaching haikhe bo oro phwrwngnani samungrok bo khlai rwkha. Tei ree subnani rok bo haino bekar tongnai rokno khe amtwikhe phwrwngrwni bagwi rogo bo o jagao sak barja nakha. Paido haikhe teibo chwng oro khwnalai na tei kaisa point hinkhe Sumati bwrwi wngwi nukhungni barja yachakmung. Khoroksa bwrwi wngwi tongna chana biyal faisa chakhe phatiknwi chaya abo haikhe jora kaisao tongmani. Sumati hai khasinai tei jora rwgwi uansuknai wngma bai nukhung twrwk chwnamani mangphili rok oro chwng nukha. Bo bini nukhungo hano khoroknwi tei buphaiyung khoroksano phwrwngnani tei chukrwui rina bagwi belai kheno sak tharok tei uansugo. Sana thangkhe khoroksa bwrwi wngwi hanok tei phaiyungsokno naikolnani sakni slai phano hamjakmung tei kuthuk khe tisanani bagwi bo uansugwi bini khakwar ni bisingtwi oro swinai bini yakumung ni bisingtwi mangphili rok dak dak khe oro chwngno swi phunukha. Haikhe teibo sai mano paidi tei twrwk thangnai tei kaisa je point khaiwi ang teibo norokno kwlai khe bujirina bagwi ang tei kaisa point snamkha. Nukhungo bwrwi phano chwlani sak barja romwi tonima. Naidi o jagao Sumati khoroksa bwrwi wngwi chwlani barja no bo yachagwi nama haikhe khoroksa bwrwini bisingtwi swinai tamo khe rwkha abono chwng sawi malainai. Sumati nukhungni sajak okra wngwi tei bwrwi wngwi nokni nokphang bai baksa khe oro bo barja yachagwi nakha. Hanokchongno borok swrwngrwna bagwi chaitongnai khoroksa. Hanokchongno borok khlainani bagwi eba swrwngrwnani bagwi chaitongnai khoroksa hwnwi mano. Baithangni lama no swnamna bagwi bwsa bwtwni imang no karwi nukhungni nokni borokrokni kokno uansukgwi samung tangwi paijakya Sumati. Bini uansukma belai khe kuthuk o kothomayungo swinaisa kaham khe swi phunukha. Sumatini tongmung chamung no hodani borok bai mwchang rwwi tisakha tei bwrwini bisingtwi sak bachanani lama thanglam ni
pohoro himnani lama wansukmung kuthuk khwlaio kothomayungo swinaisa phunuknani chaitokha. Tei kaisa chwng nailainai obo wngkha khe Sumatini je oro kuthuk wansukmung. Swinaini wansukma tei nainai kha hinkhe bo khoroksa dophano hamjaknai nukhungno tisano chungjaknai khoroksa. Aboni bagui no bo kothomayungo bwrwi bwsano twiwi bahai khe kuchuk beramo kasanani bahai khe langmano songcharnai tei hodao bobo twikhe tong halok bai kwrwng rwwi tongthai aborokno kaham khe oro swinaisa swi phunukna naikha. Aboni logi logi khoroksa bwrwini kha kolok nukhungni buphaiyung hanokchokno snambaima ulo sak sakni bagui wansuknai tabukni jora abo tei wansukmungrok kuthuk khaiwi tongnai amutui borokrok belai kheno nukmani rok sengkha tamo hinkhe tabukni jorao amutui khe sak sakni bagui simi se wansuknai bango nok nukhungni bagui tei hodani bagui wansuknai belai kheno kisa khe chwng nugo sengwi phairwi rwkha tamoni hinkhe sak sakni no simi charinani o nini takhuk bukhuk tamo wngwi tong abono khe wansuknani bwkhak aswk kuthuk wngma rok chwng nukjakliya. Aboni bagui no swinai o kothomayungo abo tei bwrwini mangphili rokno tisaui phunukna naijaka hinui chwng saui mano. Hwnkha hwnkhe bwrwi wngwi khoroksa bwswk jora tei sak soinani nang abono bo ang kaisa points namkha di chwng hodao khoroksa bwrwi wngwi achaikha hinkhe bwswk jora tei hodani bwskango eba baithangni bagui chaitokmung tongna nang eba sak tharnani nang abono bo kaisa points namkha. Langma wngkha khoroksa borokni thanglamni pohor. O thanglamung no kwlwk kuphung tei kwlwk kuphung khe je nobar ni bile koborma haikhe no tongwi tonglaio haifano tumung sakni thwi no kolom twi chariwi samung tangnani eba chwnariwi twlangnani thangthani khoroksa swk borom gwnang eba samung kaham tangnai borok rok bai yak tolwi phunukjak khe langmano songcharnani bagui kaisa phan mano. O kothomayungo bo obo haino Langmani Rukungo kwlwk kuphung khe thangte thangte Sumati mungwi khoroksa bwrwi borokni kami ganani badrai mungwi bono chubachu khlaikha eba a chubachu manwi no bo sak no nainugya kotor khlaiwi tonimani tei machaya manwngya kwrwi borokrok no sak sak bai bachana lama phwrwngmani rok o kothomayungo belai kheno gothokgwi no swinai swi phunukha. Abono karwi bo Sumatini khao hamjakmungni chasmai huijagwi khalogwi nasingwi tongmani rok oro mangphili ni kothomayungo amo tei mangphili rok bo kisapa no karjakliya swinaisa belai kheno gothok rwwi swi phunukha. Phaidi hinkhe chwng omsuk no khwnalaigrana next o ang teisa nongno haino hai khwnarwknani bagui chaitoknai kothomayung teibo kolok tongkho tamsukhe norok bujiwi naigradi aswk nongsitung hambai.